Гъов Нурул ГӀурухъи, НурмухӀаммад ГӀурухъи гъосул вас нилъер лъалаха Ватас МухӀаммад абулев чи, гъов ГӀабдурахӀман ХӀажиясул мурид вукӀун, дица къокъа бицун толеб гъосул тӀехьалда хӀасил бугеб хӀал абичӀоха, мурад бицун толеб буго. Гъов гъосул мурид вукӀун вуха Нурул ГӀурухъи, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул мурид Ватас МухӀаммад. НурмухӀаммадил васха. Гьанже гъов ва эмен васги гъосухъ вугелъул ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе вачӀанила гъов Нурул ГӀурухъи, кӀудияв гӀалимчи гъов заманалъ Муртаза ал-ГӀурадиясул мутагӀалим, Татуналъ гъов НурмухӀаммад гъосухъ вачӀа мехалъ ХӀасан дов ГӀабдурахӀман ХӀажияс гъосде абунила дур устар АхӀмад Зияуддин чӀаго вугин. Гъосул устар гъос тӀарикъат гьоркьо гьаниб Дагъистаналда гъоб Шамилги ун заманалъ гьаниб ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе изну кьезегӀан заманалъ цо тӀаса жо букӀаралъухъа. Гъов хӀежалде унеб мехалъ лъелъа НурмухӀаммад ХӀажияв вугелъул гъов, гъов хӀежалде унеб заманалда гъос дова Турциялда вукӀана кӀудияв имам ва цинги тӀарикъаталъул устар АхӀмад Зияуддин Камашханави, досухъа босун букӀун буго вирд. Гьанже дов ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъа дов, хадув, гьанже ГӀабдурахӀман ХӀажи загьирлъараб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъа хьвадув жиндир васги вуго заманалда, Ватас МухӀаммад вуго заманалда, гъов эменги вачӀун вуго кӀудияв гӀалимчи ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе жиндиеги кьен гъос, амма цинги дур устар АхӀмад Зияуддин жеги чӀаго вугин, ихтияр кьезе кьоларин, духъе вирд кьезе рес букӀунарин, дур устар жеги нахъ вугин. Досухъе ин рес гьечӀелъул асул рикӀкӀад гьечӀищха Турция. Хадув дов хвараб мехалъ вачӀанила гъосухъе гъов жинда кутакалда къуватав чи ватанила абунила ГӀабдурахӀман ХӀажияс абураб магӀнаялъул жо хъван буго ХӀасан устарас «Танбигьу саликиналда».